Multiplication, class 4 maths. Number 1, fill in the blanks. Number A, 17 plus 17 plus 17 plus 17 plus 17 is equal to blank into blank is equal to blank. Da·ode ia blank-rango gapatna gita nanggen. Skanggipa iano gapatchengna nanggen. Dakemna ianora maiko gapatgenna? 17 baitake donga, uko chanchengbo. Anga changen, 1, 2, 3, 4, 5. 17 ge·bonga donga. Iniman anga ino segen 5. Dakemna into maiko segen 17. 5 into 17 manede ia 17-an baitake dongana, ge·bonga donga. Anga ianoniko chane man·aha, 17 ge·bonga donga. Inigimin 5 into 17 ka·na nanggen. 5 into 17 ka ong·ode, baita ong·gen? 5 sevens are baita, 35. Iniman 5 carry over 3 donga. Dakemna 5 ones are 5. Da·ode 5 plus 3 ka·bo, baita ong·jok? 8. 85. Da·ode 17 plus 17 plus 17 plus 17 plus 17 is equal to 85 ong·a. 5 into 17 ka·oba 85. Apsan answer. Number B, 16 plus 16 plus 16 plus 16 is equal to. Baita ong·genna? Chanbo, 16 baitake donga. 1, 2, 3, 4. 16 ge·bri donga. Inigimin 4 into baita, 16. Da·ode 16 ge·briko chandimo aro 4 into 16 ka·o apsan answer-ko man·aigen. 16 ge·bri donganigimin, iano 16 ge·bri donganigimin, iano 4 into 16 ine sejok. Da·ode 4 into 16 baita ong·a, uko anga calculate ka·gen. 4 6 are baita, 24. Da·ode 4 carry over 2. Dakemna 4 ones are 4, 4 plus 2 ka·bo, baita ong·jok, 6. 4 into 16 de 64 ine ma·sijok. Number C, 9 into 12. Skanggipa, 9 into 2, 18. Iniman 8, carry over 1. Da·ode 9 ones are 9, 9 plus 1 ka·bo, baita ong·jok, 10. Iniman 9 into 12 de 108. Number D, 5 into blank is equal to 70. 5 into baita ong·ode 70 ong·a? Da·ode chanchibo, 5-chi mai number-ko multiply ka·ode 0 tik tak i·baenga, ua number kakketko aibojok, chanchibojok. 5 into 10 ka·ode 50 ong·enga. Iniman 50-na bate dal·gipa number-ko ma·sina gitade, 5 into 12-ko nibo. 5 into 12 ka·ode 60 ong·enga. Dakemna 5 into 13 ka·ode 0 tik tak i·bajawa. 5 into 14-ko check ka·bo. 5 into 14 ka·ode 70 i·bagen. Ne, 5 into 14 ka·o 70 ong·enga. Iniman anga ino segen 5 into 14. 5 into 14 equal to 70. Number E, blank into 15 equal to 75. Da·ode ia blank-ko maiko on·genna? Mai number-chi 15-ko multiply ka·o 75 ong·engana? Uko chanchibo. Ikode 5-chi multiply ka·na nanggen ne. Ia 15-ko 5-chi multiply ka·na nanggen. 5 into 15 ka·ode 75 ong·enga. Dakemna number F. 5 into 16 equal to baita ong·ana? Iko multiply ka·na nangnok. 5 into 6, baita, 30. Da·ode 0, carry over 3. Dakemna 5 ones are 5. Dakemna 5 plus 3 ka·bo, baita ong·jok, 8. Iniman 5 into 16 de 80. Da·ode number G, 6 into 13. 6 into 3, baitana, 18. Da·ode 8, carry over 1. 6 ones are 6, 6 plus 1 de 7. Iniman 6 into 13 de 78. Number H, 3 into blank equal to 51. 3 into baita ong·ode 51, uko ma·sina gitade, 3-chi mai number-ko multiply ka·ode last-o 1 nakata, uko check ka·bo. 3 into 7 ka ong·ode 21 ong·enga, last-o 1 nakatenga. Iniman 7-na bate dal·kalgipa number-ko niskabo. Jekon 3-chi multiply ka·o last-o 1 nakata. Inigimin 3 into 7 ka·o 21 ong·a ong·ode, next number de 3 into 17 ong·na nanggen. Unosa last-o 1 nakatgen. 3 into 17 ka·bo, inode 51 man·gen, 3 into 17. 3 into 17 de 51. Number 2. Multiply the following. Inode multiply ka·na gita aganenga. Number A, 8 into 678. Baita ong·ana, ge·sa ge·sa multiply ka·e check ka·na nanggen. 8 into 8, 64. Tode 4, carry over 6. Carry over-ko anga ino side-o seatenga. Jerakode iako nigiparang altue ma·sichina gita. 8 into 8 de 64, degimna ino 4, carry over de 6. Degimna 8 into 7, baitana 56. Tode 56 plus 6 ka·bo. 56 plus 6 ka·a ong·ode, baita ong·enjok 62. 62. Tode 2 carry over 6 ong·taenga. Degiming 8 into 6 ka·bo, baita ong·jok 48. Tode 48 plus 6 ka·skabo. 48 plus 6 de baita ong·enjok 54. 54. Iniman baita ong·engana 8 into 678-ra 5424. Tode ikode nangjaha, ikode cut ka·e galgenok. Number B, 4 into 905. 4 into 5 de 20, tode 0, carry over 2. Degimna 4 into 0 de 0, tode 0 plus 2 ka·bo, baita ong·jok 2. Ikode nangjajok. Degimna 4 into 9, 36. Tode 6, 3. 3620. Tode number C, 7 into 542. 7 into 2, 14. Iniman 4, carry over 1. Tode 7 into 4, baita ong·jok 28. 28 plus 1 de baita 29. Iniman 9, carry over 2. Tode 9, oh, sorry, 7 into 5, baitana 35. 35 plus 2, baita ong·jok 37. 3, 7. 3794. Ikode nangjajok. Tode number D, 91 into 53. Skanggipao, 1 into 3 de 3, 1 into 5, 5. Tode 9-chi multiply ka·gen 53-ko. 9 into 3, baitana 27. 9 into 3, 27. Iniman 7, carry over 2. Tode 9 into 5, 45. 45 plus 2, 47. Ano chone seataina. Tode plus ka·na nanggnok 3, 7 plus 5 de 12, inigimin 2, carry over 1. 7 plus 1, 8. Degiming 4. Baita ong·engana 4823. Tode number E, 46 into 97. Skanggipao, 6 into 7, 42. Carry over 4. Degiming 6 into 9, baita 54. 54 plus 4 ka·bo, baita ong·jok 58. Tode 8, 5. Ikode nangjajok. Tode 4-chi 7-ko multiply ka·gen. 4 sevens are 28. Tode ino 8, carry over 2. Tode 4-chi multiply ka·on, 4-chi 97-ko multiply ka·on, ia 4-ni tongtong ia 8-ko sena nangane. Ia 2-ni ka·mao ong·ja, ia 4-ni tongtong sena nanga. Skanggipaode 6-chi 97-ko multiply ka·a, inode 582 ong·enga. Degimna 4-chi 97-ko multiply ka·ode ia 4-ni tongtong dake sena nanga. Ichibakni sena ong·ja. Maina 4-ara tens digit ong·enga, jakrachini count ka·baode 4-ara tens digit ong·enga, iniman tens digit tongtong dake sena nanggen. Inimansa 4 into 7, 28 ong·ode 8-ko ian 4-ni tongtong seaha. Degimna carry over de 2. Tode 4 into 9 de baitana 36. 36 plus 2 de baita ong·jok. 36 plus 2 de 38. Tode 8, 3. Tode plus ka·gnok. 2, degimna 8 plus 8 de 16, tode 6, carry over 1 donga. Degiming 8 plus 5 de 13, 13 plus 1, baita ong·jok 14. Tode 4, carry over 1 donga, 3 plus 1, 4. 4462. Degiming number F, 85 into 39. Skanggipao 5-chi 39-ko multiply ka·gen. 5 into 9, 45. Tode 5, carry over 4. Degimna 5 into 3 de beta 15. 15 plus 4 de betana 19. 19. 195. Dakemina, da·ode 8-chi, 8 into 9 de 72. Ikode nangjajok ne. 8 into 9, 72. Da·ode 2, carry over 7. Dakemina 8 into 3 betana 24. Ne? 8 into 3, 24. Da·ode 24 plus 7 ka·bo. 24 plus 7 ka ong·ode beta ong·enga, 31. Ini gimin 1, 3, 31. Da·ode plus ka·bojok. 5-ni kamode dongjani gimin 5, 9 plus 2 de 11. Da·ode 1, carry over 1. 1 plus 1, 2, 2 plus 1, 3. Dakeming 3. 3315. Da·ode number 3, fill in the blanks. Number A, 34 into 10. Ia 0 donggipa number-ko maidake multiply ka·na nanga, uko anga da·o explain ka·gen. 34 into 10 ka·ode, inode 0 donga. 0 rongsa donga. Ini gimin 0-ko anga skang seachenggen. 0 rongsa. I·bagen answer-o. Da·ode mai dakana. 0-ko anga seachengjok, da·ode 1-chi 34-ko multiply ka·bojok. 1 into 34 de 34-an ong·aia. Ini gimin ino sebo 34. Beta ong·jok, 34 into 10-ra 340. Da·ode number B, 76 into 20. Da·ode ino 0 rongsa donga. Ini gimin anga 0-ko skang seachenggen. Ini ja·manode ia 2-chi 76-ko multiply ka·bo. 2 into 6 beta 12. Da·ode 2, carry over 1. Dakemina 2 sevens are 14. 14 plus 1 de betana 15. Beta ong·jok, 76 into 20-ra 1520. Then number C, 81 into 700 equal to betana 0 ronggni donga. Anga 0 ronggniko skang seachenggen. 0, 0. Da·ode ia 7-chi 81-ko multiply ka·bo. 7 into 1, 7. Dakemina 7 into 8, betana 56. Beta ong·jok iara 56,700. Number D, 76 into 1000. Ino 0 ronggittam donga. 0 ronggittamko sechengbo. 1, 2, 3. Da·ode 1-chi 76-ko multiply ka·bo. 1 into 76 de 76-an ong·aia. Beta ong·jok iara 76 into 1000 de 76,000. Dakemina number E, 16 into 2000. Ino 0 ronggittam donga. Anga 0 ronggittamko sechenggen. 1, 2, 3. Da·ode 2-chi 16-ko multiply ka·bojok. 2 into 16 de beta 32. Ini gimin 16 into 2000 de 32,000. Number F, 42 into 0 equal to betana. Je number-chiba na·a 0-ko multiply ka·bo, pangnan equal to 0 ong·aigen. Ini gimin 42 into 0 de 0-an ong·a. Dakeming number G, 1 into 109. Da·ode 1-chi na·a je number-koba multiply ka·bo, apsan ong·e dongaigen. Ini gimin 1 into 109 de equal to 109. Da·ode number H, 23 into 45 equal to blank into 23. Ianode ge·sa missing number donga right hand side-o. Da·ode left hand side-o je number donga, ua apsan number-rangan right hand side-oba dongna nanggen. Inosa left hand side, right hand side equal ong·gen. Da·ode 23 left hand side-o donga, right hand side-oba 23 donga. Left hand side-o 45 donga, right hand side-ode 45 dongja. Ini gimin ia 45-kon ino right hand side-oba gapatna nanggen. 45. Da·ode 23 into 45 is equal to 45 into 23. Da·ode left hand side, right hand side equal ong·jok. Number I, 13 into 12 into blank is equal to 11 into 12 into 13. Inoban apsan daken number H-o gita dake left hand side aro right hand side-o donggipa number-rang apsangrik ong·na nanggen. Da·ode left hand side-o 13 donga, right hand side-o 13 donga, left hand side-o 12 donga, right hand side-oba 12 donga. Dakemina right hand side-o 11 donga, left hand side-o 11 dongja, ini gimin ia 11-ko ino gapatskabo. Da·ode left hand side, right hand side apsangrik ong·a. Number J, 0 into 8728 is equal to blank into 0. Inoba left hand side-o je number-rang donga, apsan number-rangan right hand side-oba dongna nanggen. Da·ode left hand side-o 0 donga, right hand side-o, left hand side-o 0 donga, right hand side-oba 0 donga. Demna left hand side-o 8728 donga, right hand side-oba ia apsanan dongpana nanggen. Ino iko sebo 8728. 0 into 8728 is equal to 8728 into 0. Da·ode left hand side, right hand side apsangrik ong·jok.